U tuini bagi no kamini lukurok seglai walelai bulayo kebo pujadecha. Tei obono bathroom bebak kamini lukurokni khoroksa teituku khangkeno rumui thango bebak no obono lifeline kamini lukurokni kamini mungkha tokma twikolokya boga chotolbe khobjak selasori ardi block belai no wanama singsa main road by kabang haksal bo hanai manya tokma twikolokya haifano kurui lamani sepsap kurui chungferangni sepsap nok khobui tukukjaknai tui no khobui nungjaknai tui phano nukhuni hamjugrokno tuk saka tuk berawui nukung khungsani tuirok makhoglayo bahai khlaisi a kamini lukurok tongkhana je nogo burichuk bura tongnai Koktumani bising tui sawi manmani salo lota thaisa rokse tui matukugo hnai a jorawo nukhuni hamjak hunjaknai bwsak klei gnang hugode thangnani tui de khognani jungjalni koktuma sawi khnarakha bukhuk harirung tripura mira hatong kasan mana tui makho jeng jerak basa sanang gleisa karabirok tong tui nai sima lago morong bisini tui phaimala phayo hatong kolongma halai jerak rok bo khului khoima khuluri jerak bo grosrok kiri pheragya irti makho phle jeng tabo jeng yangtia si parani bo orang khakja yangtia makho siang bo kho siang man phogya hala yangtia ma phaye bo khaponi ta hukte bukhuro u tuise u kamini jotoni slai belai no kuchung tei kaham khei wanchui nai negredi bopti hai thayo tongkhana chini tokma twikolok kamini lukurok sawi khnarakha takhuk matonjoi tripura ima alagaro yang tongo harungtia mingsa sia basta ta parani brok tuisi manung yang tia manung kero lengnai lau ruma khulija ngai halau pindak khuliti za tui khot be dalung yago yong masat tongo mela tuisak kha nai de mu su tuisak kha tuisak ngia Jora wo buma busa tui thopsani bagai mawalai mani koktuma bo sawi khnarakha bukhuk surjabati tripura jora tui ni tokra manglai bo masa bhago ya masa tokra manglai a tui rong ma bar lai kre tui kre oi hata ma khate aro he tone bare awo jire dukh malai ton ta bukhuk surjabati tripura boni bakha thaisok mani koktuma bo sawi khnarakha boni kathang tongsak batei lama chungpherang tei tuini sep manglakha hanai bo lukurok no sawi khnarakha nuren no bo apara bo gari hamya lama bo tawo sokla ja bo jung thei bo se songna ja silama jung iro lama kare ai kare karang kare tei kare তোমানে কষ্ট সানে কষ্ট আছে হিমান থানিব কষ্ট সব কষ্ট আছে তোমা সবাই যে হাই সরকার বাইলে আছে ফুটু বুঝলা হো বা লামা নাই হন ইরে তাবো সবাই গিয়া বাইও সবাই থাই আরে বারো जों थै थाबो ও সক থাই সারে সকলানো বুড়া বুড়িবা তৈ গলতা হারাবাই গলা হাই ও তুই সব তুই বুড়া বুড়া তুই খইলং মিয়াফলে হাতে বক্সা গলা বক্সা হিমিয়া হলাই 아까 다들 알아보 또 보다 또 이마들 너구라 또 그래 내가 알아보 모롱티랑 힘마디라 뭐라고 물어버리라 거미야 알또 복사라 고라 복사로 뜨는 마 당블리 아나가래 뭐 사고 그래 부터 그래 아나 고라 태태 집에 막 커 뭐저 가살만 예 봐라 무슨 살 뭐 힘만 다니 아로 양니 비대고 힘이야 드셔 그래 가라 그것도 오늘 코스터서 이래 Belaikino kami kasam tokma twikolokya kami CPM asuk bisiromui hapang asuk langkha phiaba mungsapano sepman langlia tokma twikolokya kamini lukurok abono hamjaklia ngino tabuk BJP IPFT tabuk tipramotha ni hapang ngai tongo CPM hapang no chajagya ngai hapang salaimani u kapal no kapal bukhuk chandravati ni kokno rugai bujimani 43 constituency ni MLA Sanjay Manik Tripura borokno tuirana ne bagai kok rukha yaba bukha puita saya angmani kok srai no sawi khna rukha Tiprasa haniba kapalo rangsakte Thailandia dukho birmani kok kamini ruaja kusumani bihik chandravati Tripura ni kok जों कष्ट खालामो बिराद माथो आंलाय बराव बुरिनि आंलाय हाथंबो कामादिया मरं तेरांबो खामादिया मरं तेरांबो खामादिया यासु साय याकसागै आंलाय आइ दै बेथेरावनो
matong 아 TV khoi na 참 phayu 많이 힘이야 라 tui bi kher khoi na nung matong phayu simreo mas osmi se ira da osmi se bau ang pai tong ya kya na nai le kya na nai Tiprasani kapal slaijagya neta mantri rongno naisigi chini borarok lengsini lengi mungsaphono manglakha selasuri ardi block te Karbook subdivision ni SDM rogno koihorna muchungo apti hai kamirok tabukbo tongoi tongkho borni lama tui chungpherang kri hinkino hayung sakago borok kri baksano athayo tongphiro rungsrungnai rogni jengdal rokbo ahino apte hairongno tripura hapang te tharei bopte haki tamo khlai mankha hanke chano kisa wansuna nango tabuk BC 2020-25 ni jora tabuk 1980 1990 eba keba 2000 ni jora liya apte hai undeveloped jaga no nogui Karbook subdivision ni SDM video tei panchayat secretary rok lachina kalayo neta mantri hunjangnai rogle mukhang krak borok kok simin ruwi thango boroni lachima krei siwi rungui SDU video unglai mani apte hai thayono chung chini rungmani simani phurungna nango